Ouh, il fait chaud. On est dimanche matin, il fait 34 degrés et il est 9h53. J'en peux plus, je suis en full cuir, j'en peux plus. Alors ouais, juste pour info, hein, on est complètement isolé. Ça c'est en construction, c'est un data center en construction. Là il n'y a personne, il n'y a pas d'habitation. Donc voilà, je fais chier personne. La ligne Arrow est installée, vous m'excuserez, elle est pas super propre la moto là. Pourquoi ce pot d'échappement là? Je voulais en fait un pot classique, je voulais pas une ligne courte. Petite particularité, il a un marquage Arrow au laser sur le dessus, donc c'est assez joli. Moi je trouve que la moto ça lui va plutôt bien, ça casse pas la ligne. Qu'est-ce que je peux vous dire aussi avant de la démarrer? Elle ressort beaucoup en dessous de la moto. Vous voyez, donc elle ressort quand même vachement, hein. Non bah voilà, je pense que vous attendez tous de voir un petit peu le son. Donc je rappelle, ligne complète Arrow, Red Stake. Ok, on regarde un petit peu ce que ça donne déjà avec la chicane et puis on fera peut-être 2-3 petits allers-retours après. Donc c'est assez discret je trouve. C'est plutôt bien. La moto est chaude, hein. J'ai déjà fait 1 heure de route là. C'est une ligne complète mais c'est assez discret et je suis surpris. Je pensais vraiment que ça allait être plus excessif que ça, mais en fait en dessous de 4000 tours il n'y a pas grand chose. Voilà, on va monter gentiment pour voir un petit peu. C'est pas mal. Bon voilà. Ça c'était donc le Arrow avec la chicane. On va essayer d'enlever la chicane et on va voir ce que ça donne. Alors pour la chicane c'est assez simple, hein. Moi j'ai une petite pince comme ça. Alors on va faire ça bien. Tac. Tac. Voilà. Hop. Hop. La chicane elle est collector. J'ai mis un petit message sur Insta et franchement je veux qu'on fasse une statue de bronze pour le designer de chez Arrow. Franchement, elle est magnifique cette chicane. Elle m'a fait triper. Voilà, c'était juste pour le fun. On fera pas de commentaires. Allez, on teste pour voir ce que ça donne. On est donc sur la ligne Arrow Tech Black. On a retiré la chicane et on va voir ce que ça donne. J'ai jamais écouté. C'est la première fois que je l'écoute, hein. Bah, ça reste discret aussi, je trouve. C'est pas abusé. Boum boum. Je trouve que c'est pas abusé en fait. Ah ouais. Ah ouais quand même, d'accord. Allez. Bon bah c'est un peu plus violent. Donc le petit Arrow bah il est assez discret en fait, hein. On va pas se mentir, je trouve qu'il est discret. On va donc avoir le comparatif pot d'origine, Arrow avec chicane et Arrow sans chicane.
Bon, j'ai testé avec un sonomètre de Play Store là, donc un truc qui est complètement pas aux normes, j'imagine. À 6500 tours, je suis à 88 décibels. Donc on va voir ce que ça donne. Moi, pour vous donner une idée, normalement, j'ai dit 91 décibels à pas dépasser. Je vais l'allumer, on va voir. Mais à mon avis, ça va être compliqué. Donc là, je suis à 88 décibels. 88 décibels, à peine. Je suis plutôt à ouais, 78 là. 6500 tours. Bah si, ça va alors. Si c'est ça, ça va. Hein. Bon, max 89, donc 6500 tours, logiquement ça passe si ce truc là il est bon, mais j'y crois pas. Ah putain, qu'est-ce qu'elle est belle! Qu'est-ce qu'elle est belle! Faut que j'arrête de gueuler comme ça, les gens ils vont me prendre pour un taré.